Майя бир түлбетин улусата сөргөтүлүнне аспыт салгаме хаңаласка тупсары сылынан түлбелер иккердаларынагы күрөктеги билдирилибиде. Ол түмүгөр түмсүлө хулеттен чагайбат кескил районолук доктору кыйлагынан аттамыттара. Түлбе жоно сергете 1 миллион солкубайдаг биремени солу тупсарыга тухайдылар. Гүлнара Лукманова кепсир. Кескил түлбелок доктору бу конкурска кыйян сүбелхен баран 1 миллион суммага солларын оңотторон бүгүн өрүлөк быгыгарыйдылар. Төлбегі опсайы сүй-сүй сұлылыр ұрыттан үгі сұлмасыны лақ болан сұлын ақсын әрейі көрсөлдері. Қаз бердің әлекке сол ес тұрғын ба пруғасы дұдық тұрар. Майяға бұйылғы сұлға сол тұпсары тұгар үгі сөлелер, ұдылынылар. Майяға тұн сол ұңыру тұгар сұллата жалта түттен ұлған болғамда ұрылар. Ол күрдік сол ұңыру тұгар ұлысы ұватта аныгар бюджеттен сұллата ұлған ұсумалақ тұн үпкөрілер. Бұйыл болағына бұ сұлы ағын тұрын үш сол ұңылына. Докторова улуса Сыроватская, онна бу проселочная Майнская соллар, капитальный ремонт аналар. Оно тенгетон бу сентябрига асфальт ямочный ремонт ами була анан турар, оно тон солон руу түлете буйылгы була анайты күрдік. Уапсай 700 метра курдук серию проселочная онна Майнская улусаларын чахна урбани Семен Кривогорный центральтете кылгас кемегигар хачты балақты конорон туттарда. Абгус айхан атыгар, ағала апыт. Оны тон пашчы ебіға, нағам нағыз Бадаран, солотенеген, уйбухе дулятивит. Ана погода, ардахтан дельбер дахтар болонна, нахиле бутятивит. Олох тохтор саңа солланан уйрулер гус, урку кемне ардах тустагана кихи сатан да хам патсере болары тедехеллер. Эге масына киредон, ногор скорой масына да сатан кирбекке эрей бео көрсөр этибиттилер. Билеген солларан ухулан келии бары дельбеби курдук дейін уйрелер. Солбут испитолох кохан байта, эрей бон корор тибит маслах чом хаджарга со. Олох кохан та хаты хаджабит не сулхан хаяни пепитан. Наха ардакта хулларга холбут олох курбака эрей дами питага. Быйыл бұл солбутан хуллан тон эми вюрюби тулахан. Бұл күрдік кескіл төлбалықты ақтыра бұйыл солларын оңыттырын сырылары бар болан Джон Юрюйтегіз. Гүлнара Лукманова, Сақа телевидениеде, мен хаңлас.